puag lawm. Twb plig kiag xwb peb tuaj txog ntawm tsob kuj yam los. Tsob kuj yam no lauj. Siab li siab puag saum ub saum no xwb cas pom tseeb tseeb ne. Peb tab tom yuav tshum ntag lauj, fab fab thiab. Tus no yog peb tus niam me. Nws kuj nrog peb tuaj khaws kuj yam thiab. Aub los nrog peb tuaj tib si. Muaj muaj yoov. Tus no tom luaj, luaj seb ib pliag poob peb thiaj pom qab khaws. Pem no tom yog tus yuav muab nplaim. Tshuav tsawg tsawg lawm. Loj loj yom. Loj tshaj cov no na. Tsis tag los? Es no ib yam li lawv twb ua, lawv tho tho nce mus sub cov ntawd puas yog cov theem daiv mus? Tus no los nrog peb tuaj tib si. Ua cas es, puas yog? Lawv hais tias, tus pem no hais tias tsob kuj yem no tshum tau coj mus hlab tau, qab tshaj plaws, yog tsis yog yus kwv yus tij txheeb txheeb tiag tiag yeej tsis xav pub rau noj no na. Vim rau qhov hais tias tsis yog dej yooj yim, dej nyuaj thiab nyob siab heev na tsob kuj yem no na. Thiab tsob kuj yem no mas tej lub loj loj ho hlaws ho muaj muaj nqaij muab hlab tau mas siav mas. Nej paub hais tias cov kua mas peev xwm es cov kua roj mas ntab nplos daj rhuv cuag yam cov poj qaib thaum muab tua noj es cov kua roj es muaj muaj kua roj na. Muaj muaj kua roj es kua roj ntab nplos na. Zoo yam li thaum yus muab tus poj qaib tua noj ntawd na cov kua roj mas peev xwm ntab nplos. Ib me pliag mas peb de tau mas coj mus hlab kuv mam li noj nej saib tias qab npaum cas na. No lub txiv kuj yem yog hauv no. Cov phooj ywg na, leej twg nyob deb deb tsis tau noj los no peb mam li sawv daws noj rau nej na. De tsis yooj yim, de nyuaj tshaj plaws. Tseem tab tom muab txuas, muab pas txuas txuas rau yuav de, cas puas tsis tseeb ne. Ob niag nram no maub heev luaj li. Ob niag aub puag ta ub. Tseem mob heev ntag peb os. Kuv xav kom nkawd laij laij li ntawd nkawd tom tau ib tug nab qa tiag. Tom tau ib tug nab qa los yog ib co nas rau peb nqa coj pem ua hmo. Los muaj muaj me nas me noog. Ub, mob heev tshaj li os. Mob mob txhav tag. Peb tuaj xa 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 ua nwg los pov mas mas du daiv. Ib tug puag tom no, tus tom no. Koj tuaj puas sab? Yog kho tsis tuaj yog. Tus no tsis tau muaj hluas nraug, tsis tau muaj tus fan na. Tseem yog hluas nkauj xom xom xwb, leej twg nyiam order tau sau ntawv rau kuv na, kuv mam li muab nws tus phone los yog tus Facebook rau nej na. Pem no, peb tuaj txog peb tuaj tshum poob kawg tau ob lub. Ib puag tod tseem khaws kuj yam. Kab koj khaws tau puas tsawg lub a? Peb lub, nqa los saib. Poob ntau tshaj plaws tiam sis khaws tau peb lub, thiab kuv ob lub nrog ces qhuav tsib lub. Tej hmo no wb noj ib leeg ob lub, ob leeg ib leeg peb lub. Ua, lub no khi luaj. Khi yog. Ub, tsis tsis es. Pem no tab tom rau siab tshum. Tsis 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 tsis. Rau siab tshum. Kuv ib yam kuv los sub. Tus tom no tab tom tshum tshum, tab mas tshum poob los. Tsis thaum ntawd peb tshum, kuv muab lub kawm tsug poob los ntag, kuv taub hau mas mob tshaj plaws os. Saum no, tab tom tshum puag saud. Ua rau cas es kuv mam li ua kom zoo. Pab plas na. Tus tom no tab tom kho kho pab dua thiab. Txiav txiav nyom yuav khaws dua. Peb hlab tau. Ntxim qab tshaj plaws. Daj rhuv, ntxim qab tshaj plaws. Tsis noj mas tsim nyog tuag. Tsim nyog tuag cas na, leej twg tsis tau noj xav maj tuag has. Leej twg tsis tau noj xav maj tuag, yog tias leej, qhov no lam hais ua si xwb cov phooj ywg, leej twg hnov los txhob xav cas na, peb lam hais ua si tsuas dag luag. Tsob kuv yim tag nrho muaj tsob no, thiaj li qab ib yam li thaum yus me me yus niam yus txiv noj. Qab yuav. Qab tshaj plaws no thib no kuv noj na. Yog, thib no kuv noj na. Tab tom muab chais chais. Pom tsis tshua tseeb ne. Pom tsis tshua tseeb. Nws dab rhuv xwb yuav ntxim qab tiag. Paug tawv xwb koj xav cas? Tsis xav li, leej twg xav cas na. Ces thib no kuv yuav mus noj lawm na, tsam pliag pliag lawv muab noj tas kuv tsis tau noj tau tsag yag. Ua ntxim qab dhau. Mus noj. Ua tsaug na. Thaij kuv. Koj thaij koj na, nws thaij koj na, koj nim nkaus mus koj. Qab ua nyom. ทีนี้กูเจอต้นนี้อร่อยที่สุด Tuaj, tuaj nrog peb noj txiv kuv yem. Tag kis no kuv noj rau ib lub mej paub. Ua cas muaj tej lub qab zib. Tag kis no kuv noj, tag kis no noj rau ib lub mas qab qab zib. Koj coj los hlab no qab tuag li. Tam no txoj pib los pem ua no. Es lawv noj tshais tawv kuv sim noj txhob kam tawv. Noj tshais tawv cas. Li koj tshais no kuv noj. Koj niam tais, koj niam laj, koj niam laus noj. Tus no tus tshais kuv noj xwb, kuv nyob thaij xwb. Niam, niam, tshais lab yes mas ces tuaj kuv noj. Qhov ncauj taws thiab mob dhau. Peb mus de los sab, sab. Tsis muaj yam cov tag kis no lawm. Mej tsis muaj npaum cov tag kis no hab yom. Cov tag kis no mas muaj. Hais ntawd mej muaj xav vais, xav vais lub loj, mej tau luag nqes dej li. Lub noob mus tawv. Ib co lawv tsis tau paub noj mas yus. Muab ntub dej noj pib ploj pib ploj pib ploj. Lawv mus tom teb saib ib tug tom, ib tug tom saib. Mas li ntawd tiag. Pais khuj tom lawv los noj. Pais tshaj lawv noj. Tuaj cov phooj ywg, tuaj nrog peb noj txiv kuv yem ua ke na. Peb hlab tau ib ntab loj kaub diam, ntau kawg os, ntau tshaj plaws. Kwv kwv tsis khoom khawv txiv kuv yem, sau lawv los noj, kwv kawg tsis khoom nrog lawv noj. Kwv xaj kuv tug txiav nam. Khwv ho. Tej no mas lam zoo na, tej no mas khwv li khwv tej no na.